السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. إلى آخر الآية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض. السنة 12 شهرا، منها أربعة حرم، ثلاث متواليات، ذو القعدة، ذو الحجة، والمحرم، ورجب، ما مضر بين جمادى وشعبان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين. Sininna umma selleng malebbi pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Laoni mai pada sukkuru nennia pada mappuji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase nennia pappinyameng simatana kepada engka sihadere ri lalenna onroang mabbarakkae, nennia pada pura siki pasilennerengngi seddi pakkasiwiang parellutta, iyanaritu sempajang mangaribitta nasibawai berjamaah. Dan insya Allah, ya, sambil kita mengisi jeda antara maghrib isya ini, kita juga menunggu salat isya berjamaah nantinya. Salawat serta salam mari senantiasa kita kirimkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi suri tauladan, contoh terbaik kita untuk keselamatan dunia akhirat. Jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkani ri cappa'na taungnge, taung 1445 Hijriah. Ya. Dan insya Allah tidak lama lagi, ya, kita menyambut tahun baru Islam 1446 Hijriah. Ya. Tentu luar biasa nikmat Allah yang diberikan sepanjang tahun ini. Maka sewajarnya di penghujung tahun ini, mari senantiasa kita bermuhasabah diri atau bermuhasabah akhir tahun. Pada toha engkai ritu napparentang Pangulutta Umar untuk senantiasa mengintrospeksi diri. Ri makkedanna ritu, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng-rekeng memenni alemu. Kali-kali memenni alemu. Ya, kurang-kurang yarega tamba-tamba memenni alemu. Riolo denapa nairekekki. Riolo denapa naikali-kaliki. Riolo denapa naikorangi yarega itambaiki. Ya. Nah, selama 1 tahun ini, paling tidak engka dua tellu parellu mancaji bentuk muhasabah diri kita. Iya. Minimal engka tellu ero parellu iparessa ri lalenna atuo-tuongetta untuk reke-rekengngi aleta, terutama ri sitaung engkaewe, insyaallah, melo ipaccappu ye cedde-cedde'e. Ya. Nomoro seddi, sininna tomatoa malebbi'ku engkae hadere, iyanaritu ireke-rekengngi ale, ikali-kaliwi ale ri tujunna bateta sukkuru. Ya. Aga kurang ri lalenna watakkaleta, aga kurang ri tujunna atuo-tuongetta iye, boleh jadi kurangi bateta sukkuru pole ri pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Ya. Makkedaro sahabae, makurang Al-Fatihah. Ya. Kan Al-Fatihah, alhamdu. Kurang syukur. Ya. Nasaba upanna-upanna nakurang sukkuru tauwe, iya. Wedding jaji tabbale'i justru megai maddarekena. Ya. Jadi biasa ero sibalikenna siseng. Kurang sukkuru'i, mega ritu addarekena. Kurang syukur, banyak mengeluh. Ya. Aga saba'na nawedding tauwe kurang sukkuru? Dia melihat nikmat Allah dengan salah ukur. Salah ukkuru ri tujunna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Nasabari kufur. Orang yang kufur, hati-hati. Masuk kubur, ya, bisa jadi hancur lebur, ya, dan babak belur. Ya. Jadi ini ada doa di dalam Al-Quran, paddoangenna Nabi Sulaiman. Ya. Ri wettu takkajenne'na pangulutta Nabi Sulaiman, ya, dia tersenyum melihat semut. Naitu iyaro bere-bere pangulutta Nabi Sulaiman, gangka macawai. Ya, fatabassama dhahikan. Naitai nangkalingai mabbicara iyaro bere-bere pangulutta Nabi Sulaiman. Ya, naulle tu heraki kapang narekko saddanna bere-berewe melo yangkalinga, heraki. Tau lagi maderri mannau-nau heraki, ya, aga je tu napau. Apalagi ko saddanna, yarega bahasana bere-berewe yangkalinga. Ya. Ada yang viral sekarang itu bisa katanya berbahasa semut. Ya. Berarti samanna melo napappada-pada alena Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman diberikan kelebihan oleh Allah. Ya. Sampai dia mampu mengetahui bahasa semut. Nah, iyanaro wettu nengkalinga bicarana bere-berewe, macawai. Sehingga nasukkuruki ero pabberena Puang Allah Ta'ala, ya, sehingga dia senantiasa berdoa, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Eh, Puang. Iya. Auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Anugerahkan kepadaku, ilhamkan kepadaku untuk senantiasa mampu mensyukuri nikmatmu. Ya. Ini doa untuk senantiasa kita pintar-pintar bersyukur. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya. Wa ala walidayya. Ya. Dan terhadap nikmat kepada kedua orang tuaku. Wa an a'mala salihan tardah. Nah, paddoangenna Nabi Sulaiman, nello toi ri Puang Allah Ta'ala, yalengngi awatangeng untuk makkamala amala iya engkae napurio Puang Allah Ta'ala. Nah, bahkan makkeda Pangulutta Nabi Sulaiman dalam ayat itu, "Wa adkhilni birahmatika." Ya. Eh Puang, tapattamaka nasaba pammaseta. Ya, fi ibadika shalihin. Ri golongan yarega wawang atatta mateppu'e. Ya. Jadi, memohon supaya pintar-pintar bersyukur, ya, melalui ayat ini. Ya, ero makanya iyalah baca-baca supaya macca-macca ki mega sukkuru'ta. Jadi, rahasia kaya itu adalah syukur. Iya. Rahasia simata meloki natambaingnge Puang Allah Ta'ala pappinyamenna adalah syukur. Nah, semakin kita bersyukur, semakin Allah tambahkan nikmatnya. Aja' na mega dareketa. Iyanaro iparessa-paressa ri aleta ri lalenna sitaungnge iye. Sehingga iyaro dareke-dareketa biasa ro keluh kesahta, ya, yeloi ri Puang Allah Ta'ala naddampengekki. Jadi, mari kita tingkatkan rasa syukur dan kita tobatkan, ya, keluh kesah yang selama ini kita keluhkan. Ya. Jadi, saya kembali bahwa magi na biasa makurang sukkuru tauwe, ya, nasaba maderri sala ukkuru ri tujunna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Ya, sala ukkuru'i. Ya, magi na sala ukkuru, narampe Nabitta ri tujunna eppa'e golongan tau macilaka. Iyaro batena mukkuru pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, nakennai haddesanna Nabitta pole ri eppa, engka narampe Nabitta eppa golongan tau macilaka. Tanra-tanranna tau macilakae naseng Nabitta arba'ah, engka eppa. Alamatus syaqawah arba'ah. Tanra-tanranna tau macilakae eppa. Nah, aga nakuangngi nomoro seddi, nisyanu dzunubil madiyah. Takkalupai ri tujunna dosana. Wa hiya indallahi mahfuzah. Padahal, ya, dosa kecil pun Allah senantiasa jaga itu dengan catatan malaikat. Jadi, aja lalo nangka yallupai atassalatta, yallupai dosa-dosata. Ya, kecuali dengan senantiasa tobat dan istighfar. Iyanaro tanra-tanranna tau macilakae naseng Nabitta nomoro seddi. Yang kedua adalah wa dzikrul hasanatil madiyah. Ya, simata naingerrang ritu pappidecenna pura laloe. Ya, iyaro tuli narekeng-rekeng makkedai, megani amalakku. Wala yadri uqbilat am ruddat. Na depa namanessa natarimani ga Puang Allah Ta'ala, iyarega depa. Jadi aja lalo na tuli pau-pau iyaro pappidecetta di. We, kurekeng-rekengi sikkue puasaku e. Ya. Sikkue sumbangakku e. Wah, megani. Iya, sempajang sunnakku naseng, wah, dena nulle bilang. Reke-reke. Ya, sampai-sampai malas ibadah karena merasa megani pappidecenna, megani amala'na. Makkeda Nabitta, manessani ga natarima Puang Allah Ta'ala, yarega depa. Kalau belum jelas, tambah terus. Ya, aja natuli ngerrang pappidecengnge gangkanna makuttu-kuttuni tambai. Ya, maderri engka tau nakali-kali. Wah. Salat pada waktu tertentu pahalanya sekian. Ya, sekian nakali-kali, nakali-kali, naseng megani, megani. Megani saldona. Ya, na megani saldona, dena namelo tambai. Nah, itu yang kedua. Ya, jadi pertama, tuli nallupai dosana, dena natobakeng. Nomor dua, tuli nengngerengi decenna, na makuttuni tambai. Nomor tellu, kuni monro sala rekeng ri tujunna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, gangka makurang sukkuru'na sesa padatta rupa tau. Aga ero? Wa nazara ila man fawqahu, ya, man fawqahu fid din. Tuli makkitai ri ase'. Tuli makkitai ri ase'na ri tujunna ritu urusan linoe. Tuli naita toe nabandingkan alena. Ai, depa je gaga nasiaga iya upunnai. Mega mupi tauwe. Ya. Ri tujunna urusan linoe, makkita liasei. Tapi narekko urusan agama, wa nazara ila man dunahu fid din. Itu si narekko urusan agama nasangai. Mega sidakana to nasaba mega metto duina. Ya. Ko urusan agama, tuli naita iyaro mariawae, naseng genne'ni ro iya. Tapi ko lino, naseng wa. Aga mulle pogangkai iya ulle mato. Ya, kalamanna lo passa-passa cedde. Tapi narekko urusan amala, naseng iya, yang penting engka. Yang penting engka. Kuni nange monro sala reke tauwe namaderri kurang sukkuru'na. Urusan dunia, makkita lo yase. Padahal Bapak Ibu, ako jokka-jokkaki, ya. Makanya dunia ini, bumi ini, makanya Nabitta, "Inna ardi wasi'ah." Bumiku ini sangat luas. Iya. Bahkan dalam ayat lain dijelaskan, ya, bumi ini mudah untuk dijelajahi. Mudah untuk dijelajahi. Samanna makkeda Puang Allah Ta'ala, silahkan keluar. Ako tuli monroki koro bolaero, dena rita aga kejajiang ri saliweng. Iya. Tuli monro maddareke ko bolana. Weh, kasi magatopiro iya. Ya, nangka bolaku makanja, magatopiro iya, nangka otoku. Dena massu mita-ita makkeda, weh, kasi engka tau mabbola makanja, weh, nale lempe. Iya, nale lempe. Engka tau punnai oto makanja, curu iko waiye. Ya. Sementara alena aman-aman saja. Ya. Jadi maderri tu engka sining tomatoa malebbiki engka hadere, dareketa, iyaro dareketa adalah nikmat yang orang lain mau miliki. Engka iya onroi maddareke, tapi iyaro dareketa mega tau macinnaiwi iyaro pappinyang engkai ipunnai idi. Ya. Ya, iyanaro narekko de nengka to masu-masu mita, ya, tapi jangan dibandingkan kada we tauwe. Ya, berhasil manenni kasi iya depa. Nah, iyanaro jangan dibandingkan ke sana. Tapi apa yang kita miliki ternyata engka mupa kasi tau de napunnai aga-aga anu-anu engkai upunnai. Iye. Engka istilah makkokkoe makkeda, aja nai timbangi urusan agamae sibawa urusan agagae. Ya. Iyaro agamae, iyanaro modal ipake salama. Ko aga-aga, wedding jaji napassalamaki, wedding jaji napacilakaiki. Ya. Makkoro. Ya, kalau urusan, ya, apa-apa yang kita miliki belum tentu bisa menyelamatkan kita. Iya. Belum tentu. Jadi kita dianjurkan untuk keluar, ternyata, weh, engka kasi tau, anu mi, roppo-roppo mi koro napasipulung. Nappa natimbang nabalu. Alhamdulillah, idi ipitte mua makkeda aga melo ianre. Pitte. Ada orang itu kasihan yang, ya. De' namakkeda aga melo uanre, makkedami aga siro wedding kasi ianre. Jadi kita ini memilih aga siro melo uanre-anre di. Ada orang makkeda, "We, aga ro wedding kasi uanre-anre." Ya. Sehingga kalau kita melihat orang yang dibandingkan dengan kita, lebih banyak yang kita miliki dibanding mereka, itu akan menumbuhkan rasa syukur dan terima kasih kita kepada Allah atas nikmat yang diberikan. Iya. Ya, apalagi maderri tu takkalufaki, ya, akko je yullumi matinro matae ko wenniwi, wae, pappinyameng ladde tu. Iya, maderrimi engka tau talliwe lampe tinrona, subuni matinro mupi. Sehingga Nabi mengatakan, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi." Nigi-nigi ri pallawangemmu tu mennang, salewangengngi, amengngi keadaanna ri wettu subue. Aman. Ya, pada-pada wenna-wenni amakki, de' napada wenni riolo. Terancakki. Ya, masessa de' le matinro, apa engkani he. Terancangi bolae, engka wai. Ya, nappanna makkoro waie. Taparessa-paressa aleta. Maga nakkoro waie. Ye, de' togana ketidakpedulian kita terhadap sampah-sampahta. Ye, makkedeki, roppo beccu mua. Roppo beccu mua. Tapi narekko sella beccu, de' memang nalalo agaga. Jadi ku seddi tau makkeda roppo beccu mua, 100, 1000 tau, wedding memang nalapo iyaro lalenna waie messu. Nah, ya Allah, ya mudah-mudahan kejadian kemarin malam ini, hampir satu hari sebagian di Kota Pangkajene ini terendam. Iya, dua tellu acara ya sedikit terganggu ya karena itu bisa jadi musibah, bisa jadi ujian. Bisa jadi ujian. Jadi tidak ada ancaman, aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi. Ri ele'e amangi, kemudian sehatki. Qutu yaumihi, engka wedding yanre ri ele'e. Engka wedding yanre. Aja mua gaga jolo makkeda, engka wedding yanre esso, engka wedding yanre wenni. Cukup engka wedding yanre iyaro wettu ele'e. Narekko ipunnai iye tellue naseng Nabitta, aman keadaan, sehatki, ya. Kemudian ada yang bisa dimakan pada pagi itu, maka Nabitta, "Faka'annama hizat lahumud dunya." Nah, samanna naseng Nabitta, yappunnaini lino yatu. Iye. Jadi ukuran kaya kita sederhana sekali. Ya, keadaan aman, kemudian engka teppe, ya, aman dan beriman. Sehat, kemudian ada bekal hidup. Kita sudah memiliki dunia. Nah, iyanaro nomor seddi ro, wedding mancaji muhasabah diri kita, ya, sehingga weddingngi timbang-timbang aleta makkadala, de' toga ro iyana umaccami makkali-kali, de' umacca mabbage-bage. Tuli nakali-nakali waramparanna, tapi makurang bage-bagena. Iye. De' napessu sekke'na, sehingga narekko engka tau masagena pappidalle'na Puang Allah Ta'ala yalengngi, na de' namessu sekke'na, ibali bawang cedde iyaro sekke'e, ya, iyanaro sipa'na tau de' namelo pessu sekke'na. Ya, iyanaritu, sekke' mancaji sekke. Jadi magi na de' napessui, de' na degaga, de' na makurang. Ya, engka memang tau sekke. Ya, bettuanna besar hitung-hitungannya kalau urusan dunia. Besar kali-kalinya. Kurasi matu, ko ipessu iye. Tapi de' na namacca mabbage-bage. Nah, sekarang ya gurui mattamba-tambai. Aga wedding itambai, tamba-tambai bateta sukkuru ri pabberena Puang Allah Ta'ala. Aga wedding kura-kurangi, kura-kurangi iyaro keluh kesahta, addareketa. Nah, itu yang pertama. Parellu iyala mancaji muhasabah akhir tahun. Ye. Apa insyaallah ye uleng Zulhijjah ko cappui, asenna he bulan Zulhijjah ini bulan 12, ya makkeda sempurna toi ero rokonna agamae, agama sellengengnge selesai narekko cappui tassitaung. Ya, bulan Zulhijjah adalah bulan pelaksanaan ibadah haji. Ya, jadi yang kayak makkeda sukku sih, ya kita akan mulai lagi tahun ajaran baru dengan semangat baru nanti. Yang kedua, weddingnge mancaji ada-ada siparengerangeng, aga weddingngi pancaji papparessa ri aleta. Nomor dua, iyanaritu tugasta ri lebo'na linoe. Aga tugasta? Nomor seddi, sebagai ataki, massompaki. Yang kedua, sebagai khalifah. Iya. Jadi kita dituntut untuk menjadi insan yang rabbani. Insan yang rabbani, ya maccani massompa ri Puangnge, engka kewajibatta. Yang kedua, ituntut toki mancaji insan yang humanis. Jadi insan rabbani, assompangengnge ri Puangnge, insan yang humanis, makanja toi ampe-ampeta, sipa-sipatta lao ri padatta rupa tau. Meloki mancaji rupa tau kaminang makanja, makanya Nabitta, kalau kita mau menjadi manusia terbaik, ha? Makanya Nabitta, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebagai manusia yang dituntut sebagai khalifah di bumi ini, pakanjaki hubungatta ri padatta rupa tau adalah magaga yero kebermanfaatatta lao ri padatta rupa tau. Ya. Aga-aga akkegunata ri padatta rupa tau. Nah, itu yang kedua. Ya, sebagai pengurus masjid, kerja sama dengan pegawai sara. Aga wedding narasakang tau engkae mabberejama, ya ritujunna yero kepengurusatta. Ya. Sebagai anggota jamaah, aga wedding nanikmati, nama bermanfaat ki lao ri padatta rupa tau, pada-padatta pabberejama. Saling memberi motivasi. Iya. Narekko engka bali bolata, ya, makurang-kurang jokkana lao ri masigi'e, taerai. Iya, loni masigi'e, narekko sitanganani enneng, ipaccoi'ni iyaro minum-minumangnge, anre-anrewe sambil menunggu Isya. Iya. Iyaro wettu mangribi issae, narekko lesuki ri bolae, samanna de' nisseng makkeda siaga menit to tudang natama si issa. Sehingga bisa dan bisa dimanfaatkan untuk beribadah. Ya, engka tau mangaji-aji, massikkiri-sikkiri, tapi ada salat juga di antara maghrib isya yang afdal. Pada-padanna salat awwabin. Terai padatta iyaro umma selleng, keluargata, bali bolata, supaya weddikki makkeguna lao ri padatta rupa tau. Mancajiki rupa tau makanja. An Abi Musa, pau pole ri pangulutta Abu Musa. Qala, "Qultu ya Rasulullah." Abu Musa natanai Nabitta makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala. Ayyul mu'minina afdalu?" Tegaero umma selleng kaminang makanja? Ya. Siapakah umat Islam yang utama, ya Rasulullah? Qala, makkeda Nabitta, rupa tau, yareka umma selleng kaminang makanja, iyanaritu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Iya. Umma selleng kaminang makanja, iyanaritu umma selleng engkae salama'i alena ri tujunna pappejana lilana sibawa lanro alena, ya, limanna. Ya, jadi salama'i alena ri tujunna pappejana lilana sibawa limanna. Jadi engka tu tau dia mendapatkan keburukan daripada lisannya. Jadi na makanja abberekkadanna ri padanna rupa tau. Engka sipa'na, gau-gauna masalah. Ya, yadun, tangan adalah simbol dari perbuatan segala tubuh, ya, segala anggota badan. Ya. Jadi ko meloki mancaji tau makanja naseng Nabitta, ya, tapassalamai aleta ri tujunna lilata, nennia ri tujunna gau lanro aleta. Ya. Termasuk kanja'na yero tau engkae mappuasa, ya, naulle jamingi yero timunna ri tujunna werekkada-werekkada majae. Ya, sehingga makkeda Nabitta, "May yadman li baina lihyaihi wa baina fahizaihi adman lahul jannah." Ya. Decenna narekko yulle iyaro kontrol ijagaiwi lilata. Yang salah satu dan merupakan fadilah daripada puasa, yulle jagai lilata, deto mette, deto mannenna sembarang. Maka Nabitta, "Adman lahul jannah," ujamingengi alena iyanaritu suruga. Nah, subhanallah. Ya, jamingekki suruga. Ya. Allah Ta'ala, ya, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi kita mau tinggalkan ini kesan-kesan lama bahwa keje masigi naseng tauwe, ai, masalah naseng pengurusuna koro. Na de nasicucu pegawai sarae na panitia. Padahal ini antara presiden dan menteri agama. Jadi pengurus masjid, pembangunan dengan pegawai sara itu presiden dan menteri agama. Seddi murusi masalah keagamaan, seddi murusi masalah pembangunan. Harus kerjasama. Ya, sesekali pengurus panitia masjid, ya taulli iyaro pegawai sara makkeda mai, tolokoro ngopi-ngopi. To ngopi-ngopi. Supaya bisa saling berbagi kebahagiaan. Atau engka jamaah makkeda, bagaimana kalau jamaah masjid ini, ya, tolokoro nongkrong-nongkrong, ya, atau minum-minum wae pala atau maccarita-carita. Apa pahalanya membuat orang lain senang, Bapak Ibu? Aga decenna narekko idi nasabari na mario tauwe, nasaba pappidecetta, kebermanfaatatta. Ya. Aga ero pamale'na nasa Nabitta, An Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Makkeda Pangulutta Ibnu Abbas, ya, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, inna ahabbal a'mali ilallahi ba'dal faraidi, ya, idkhalus surur alal muslimin. Makkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, ya, rimunrinna iyaro amala-amala waji'e. Ya. Jadi amal yang dicintai Allah setelah amal atau sebagian besar amal-amal yang diwajibkan. Aga naseng Nabitta, idkhalus sururi alal muslimi, membahagiakan, ya, saudara muslim yang lain. Jadi maladde tu napoji Nabitta narekko engka tau mario nasaba idi, mario nasaba yolli minum-minum kopi, mario nasaba yolli manre-anre beppa, lebbi pariola narekko yolli minum-minum kopi nappa manre-anre topa beppa. Ya. Nah, sehingga pengurus masjid, pegawai sara, jamaah, kerjasama ki bagaimana bisa saling memberi, berbagi kebermanfaatan terhadap, ya, orang lain. Nah, itulah, itu yang kedua yang menjadi konsep muhasabah diri kita di akhir tahun. Aga-aga moja akkegunata lao ri padatta rupa tau. Ya, de toga na, ya, icilakaimi tauwe. De toga na terkesan orang lain tidak aman kalau ada kita. Ya. Kalau ada dia, alhamdulillah. Nah, itu yang kita inginkan. Tapi ko make de tau, de gaga yanu naseng alhamdulillah. Wah, to masalah ya ro. Syukur itu narekko de gaga. Tapi narekko engkai, maddareke tau. Yang kita harapkan, alhamdulillah, engkai. Ya, saling membutuhkan satu sama lain. Yang ketiga, apa yang harus diprioritaskan di akhir tahun ini? Apa yang harus dipercepat, apa yang semestinya ditunda? Ya, sebelumnya itu, di tahun baru Islam nanti, tahun baru Hijriah, kita harus memiliki harapan. Iya. Memang ajjalenna rupa tau pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Menit ini, detik ini, jam ini, narekko cappu mettoni kesempatatta monro ri lino, selesai kita. Mateni. Tapi insya Allah, walaupun seandainya seddi menni yarega lima menni-menni wattutta monro ri lino, kita punya harapan di masa yang akan datang. Weddikki mebbu program, aga wedding ijama ri lalenna sitaung mangoloe. Meskipun sitongenna lima menni-menni umuru'ta, ya, kita punya harapan. Sekarang, apa yang harus dipercepat? Ya, untuk mengakhiri tahun ini, ya, paling tidak engka lima narampe Nabitta iyaro. Ya, engka lima narampe Nabitta, de nawedding itunda-tunda. Nah, ini sebagai penutup. Jadi, engka lima narampe Nabitta, de nawedding itunda-tunda. Kalau tergesa-gesa itu adalah bujukan setan, Ya, perbuatan yang jelek, perbuatan buruk, justru lima hal ini adalah min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk i gau sunnah, ya, pole ri Nabitta. Aga iyaro nomor seddi? Gau de nawedding itunda nomor seddi, atobakenna dosae. Ya. Ya, ada dua ayat, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum." Ayat yang kedua, "Sabiqu ila magfiratin min rabbikum." Ada yang mengatakan bersegeralah, papperri-perriwi tobae, engka to makkeda, ya, akkabettakki. Ya, niga na iyo makkabetang, iyanaro yasengnge ajjaleng iyo makkabetang. Nabettammaki pole ajjalengnge, na depa natobaki pole ri dosae. Ya, sehingga nasuroki Puang Allah Ta'ala berlomba, berlomba dengan waktu. Ya, apa engka tau naseng, de topa. Sisenna pole amate-matengnge na de natoba, nauzubillah. Ko engka tau siammate sibawa dosana, icallai. Tapi narekko engka tau toba mui sebelum mate, namu dosa maga lopona narekko toba mui, insyaallah naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama, de nawedding itunda, atobakenna dosa. Nomor dua, de nawedding itunda ye. Apalagi melo ni cappu Zulhijjah, malebbi narekko engka anakta kallolo, yarega anak dara, ya makanya narekko ipabbene masiga. Ipabbene, ipallakkai kallolo sibawa anak dara. Ya, aja na naitunda metta. Narekko wedding memenni. Ya, supaya engka appota masiga. Itu yang kedua. Apa yang ketiga yang harus dipercepat adalah penyelenggaraan jenazah. Penyelenggaraan jenazah. Ya, de to nawedding monro metta yero itaro to matewe ri bola. Ya. Itu yang ketiga. Yang keempat adalah yang harus dipercepat adalah akko engka to poleta, tatoanai masiga. Ya, agi-agi engka, tatoanai masiga. Narekko wae pute engka, wae putena. Lebbi mui wae pute masiga daripada kopi susu mai tu melo ipatalangi, tapi mettani mattajeng nappa engka. Ya, jadi engka yaseng makanan minuman pembuka air putih. Jadi siapkan selalu air putih di ruang tamuta, sehingga ada tamu, silahkan inung-inungki. Ya, sambil minum-minum, macce odeni, ya, aga sadia ko pabbalue, nantarakenni. Ya, jadi itu tidak boleh ditunda, ya, memberi, menjamu tamu. Ya, itu yang keempat. Ya. Jadi, iyanaro nangero nomoro seddi de nawedding itunda atobakenna dosae, nomoro dua, ya, berkeluarga iyaro wija-wijae, yang ketiga, penyelenggaraan jenazah, yang keempat, attoana to pole. Ya, attoana to pole. Ya, de nawedding itunda-tunda iyaro. Ya, mudah-mudahan insyaallah napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Ada tiga yang menjadi modal muhasabah diri pada akhir tahun ini, pada pengajian ini, terkait dengan bagaimana kita bisa meningkatkan rasa syukur kita. Yang kedua, ya, bagaimana kita bisa bermanfaat kepada orang lain. Yang ketiga adalah, ya, bagaimana kita melihat apa yang harus disegerakan dan apa yang masih bisa ditunda. Ya, mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan pengajian terakhir ini, saya selaku muballigh yang sering membawakan pengajian di masjid ini, banyak kekurangan. Ya, mudah-mudahan, ya, kita insya Allah menyambut tahun baru dengan semangat baru. Dan Allah semua, engka Allah panjangkan umur kita semua, Allah beri keistiqamahan untuk beribadah, untuk, ya, bagaimana menebar kebaikan kepada orang lain, dan Allah selamatkan kita dunia dan akhirat, insyaallah. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.